tere , me taas siin ja tahame nüüd tutvustada ühte salvestust teile ja sellega teile ette mängida . Meil oli üks parim sõber Sigrid Seemre mingi aeg siin 94. aastast kuni ma ei tea siiani ainult et praegu ta ei käi eriti siin aga parematel aegadel siin 96. 97. aastal ja 94. aastal nendel aastatel 99. aastal ja nii aastat käis see salvestus on tehtud 95. aasta või 96. aasta ma täpselt ei tea kuulame tere aga kes sina oled? Mina olen Lõrm Lõrm Lõps. Sina Lõrm Lõrm Lõps ka oli nagu. Mina olen Margus, sina? Mina olen, ma ei tea. Ei tea, no, tema nimi on ma ei tea. Umbes nii või? Jah. Aha. Mina, no siin siis on inimesed, sellised inimesed, kelle nimed on Margus ja ma ei tea. Ja need inimesed mõtlevad teile midagi teha. Väga autar. Aga mõsnaga anname siis sõnajärje Mikri üle Sigrid, eks ta seletab ise täpselt. Seda ei tea, me osutime, et me hakkame hästi võtta lollitsema ja ma ei tea. No jah, no ikka ja tüma hakkas oleks ikka ja seda. Aga praegu? Ei ole just praegu, jah. Ainult, et see makk, mis tarvastab figureid teha siis. Jah, jah. Aga noh, ei tea. Noh, ma annan siis selle tagasi sellele. Noh, kõige vahem võtiskõrme. Nii. Kuidas me siis alustame? Millega me alustaksime? Kiskoga või siis küsimistega või? Küsimustega on, mis keeles? Me küsime siis inimeselt, kelle nimi on ma ei tea küsimusel. Vastake ma ei tea kas teil mis teil muusika meeldib siis muusika õige on hästi kära ja hästi sümps ja aeglane muusika ei lähe üldse kõne allagi. Seda minagi mõtleme, et aeg on midagi eriti sebaem vaga markem. Ja neid soovitame nendele, kes magada saavad. Järgmine küsimus on, et kas te kannate säälikuid või püksa? Püksa? Mis värvite silmad on? Ma ei tea. Ma ei tea. Võibolla keegi ei tea. Teile mõistab, anname teile mõistatada, mis silmad on sellel inimesel, kelle nimi on ma ei tea. Kelles see teab, see on tohm. Või ole tohm on. See ei tea ka midagi. Aga keda on tark, see tea. Nii, veel edasi.
Mida me siis küsime? Küsime veel... Oot. Kas teil on neid veel pikad või lühikesed juuksed? Hästi pikad. Siis peaks iga kift olema. Täpselt kui mul endal. Meil on kifti ka. Jaa. See on super. Mups. Nii. Neil on teil täppiline pluusa. Kas te meeldivad täppilised pluused? Jaa. Nüüd midagi. Mul on meeldivad ruudulised pluused. Ega siis ruuduline täppiline läheb hästi kokku ka. Jam. Mis me siis veel küsime? Jam. Kas siis korda kõikud? Käime. Okei, kas teil mees on või ei ole? Ei ole. Aga... Kas teil peik on? Jaa. Kes see on? Ma ei tea. Ma ka ei tea. Kes teab, see on Tartpea, kes ei tea, see on Tohman. Järgine küsimus on... Mis suuruses aluspüksade kannat? Selle küsimus on vaja. Ta ei taha vastata selle küsimusele. See on tobe küsimus. See pidi tobe küsimus olema. Kas te ambastil olete teinud? Jaa, väga. Jaa, kas te nii nagu sügele paetad? Jaa. Kuidas teil koolis läheb? Hästi. Kuidas oleks sellise küsimusega, et kas te diskol käite? Käime või? Käime. Küsime järgmist, ma ei tea, mida küsida enam, teati, kõik on ära küsitud juba. Kas te erine ruumi tunnete või? Ei tunne. Multikat olete näin. Õlirulli multik. Õlirulli, kõle. Kas teil on inimesi, kes teid kardavad? Jaa. Kes see inimene on? Muusika seal lõi. Seda ja sõnud. Kuulake! Kuule nüüd edasi! Kuule tuleb tümp? Vaatada tümp sedasi! Küsimus on järgmine. Kas te doktor suuka tunnete? Ei tunne, aga ta äärst on kuulnud. See on väga rave inimene. Väga rave. Jaa, skapelidega ja. Muidugi, jõp, kas Disko ka teeme küsimus? Mõrdiselt teist inimest. Meeb, jõp. Lutsiat ja Margitit ei tunne, Margitit ei tunne. Aga Lutsia küll ei tule. Lutsia on selline upsakas, et te rikkas nii, et tiast on lupastan. Rikkastan ja lihtsalt. Miljonärid või koolid alkes ära selle kullakurtaga kõtlevad. Kullakustan. Nüüd küsime järgmise küsimuse. Kas Disko teeme? Teeme, aga enne tuleb teisele Diskole küsimuse. Ahaa. Kellele? No, härra Martin. Aha, palun, esige minuut sees. Nii siis, minu nimi ma ei tea. Ja ma siis esitasin nüüd Marguse paar küsimus. Miks te... Kas te olete vähem lõbus või... Ma ei tea. Mina, et ma olen lõbus. Kas te olete lõbus või nukkiriline?
väga lõbus inimene, aga kui ma midagi ootan, siis ma olen väga selle nime. Kas teil meeldib oodata? Mulle oodata meeldib? Ei iialgi, ma tahan, et see oodat odasi kohe käe mulle. Kas teil diskodel käia meeldib, et sõnakad kuulata? Diskodel meeldib käia küll, aga kas kõik teete tantsi või julged minna, võt see on ise küll niimoodi. Aga kui oleks praegu diskodate tantsi? Ja ei oska öelda, et selle koha peab midagi juhu, siis võib olla ka, mis vaja. Kui on julgust minna, üksi mul ei ole julgust saada. Missugused inimesed? Inimesed mulle meeldivad. Mulle meeldivad väga lõbusad, väga ilusad kirkid, ilusad. Ilusad jutuda ja teist mind ilus poolivad. Aga kuidas teile meeldib teie oma sõbranna? Väga, see on väga tipp. Mulle sõuksed meeldivad alati. Aga kuidas teile meeldib see praegustest vahetame teise poole ja mõtleb edasi ja siis vast hakkab disko ja... Jah, ma panen selle paremat kilt. No kolme minuti pärast hakkab müüdi video ja siis ma lähen ära teie seast. Siis jääb Margus üksinda siia. Jah. Kilt kab haud. See on väga uus moodi tümps. See on fantastiline tasene. Jah. Rave muusika. Kas teil meeldib kuulata aeglust muusikat? Minul aeglust ei meeldi, sest kiire tüüd on aegi hea, aga aeglane. Kui näiteks öelda, nüüd, no ütleme nii. See ei meeldi. Kas teile meeldib oma sõbrannaga koos muusikat kuulata? Jaa, väga meeldib. Mul meeldib alati kõige koos muusikat kuulata. Kas igasugus? No seda, mida sõbranna ise soovib. Sest ma vaatan teiste, mina vanasti lindistasin muusikat just selle järgi, kuidas teistele meeldib muusikat. Aga nüüd ma lindistan enda ise muusika. Aga mis te siis teete, kui teil seda muusikat ei ole? Seda muusikat, mis sõbrannale meeldiks või? Jah. Siis see on bäb, siis ma ei tea, mis ma teen, siis ma ei lasegi meeldi. Ei lasegi üldse sõbrannale muusikat või? Võibolla ma laseksin seda, mis mul endale meeldib, kui mul on. Aga kas teie sõbranna on teiega ühel nõus? Ühel nõus? Ma ei tea, võib-olla. Ma ei ole tähemast otseselt seda küsimus. Kuidas teie öeldi, te olete selle nii pikka aega koos on? Ha? Kuidas teie ole, kui te olete sellega nii pikka aega koos on? Tähendab, ma ei tea, võib-olla talle meeldib ka. Ja pärjate, et noh. Ja talle seda, ma olen aru saanud, et talle meeldib. Jah. Mis sugu sa autoga teid meeldib sõita? Oho. Ma tööda... Saab mõtlema. Igasugused kärruga krimi põrusta. Mosku kärgiga täheta, ei põruta kasi kulliga ammugi mitte. Vaid võibolla Volkswageniga kui... Volkswagen! Või selle Richard Jessaga või siis selle Volvo kompis või... No jah, vastage siis mu küsimusele ja ma pean ära minema. Mul on vaja ära käia kohas, ühes kohas. Minna minna. Vastage küsimusele. Mis küsimusele? Mis auto teile meeldib? Minule. Mulle meeldib. Oota, kohe ma ütlen. Volvo! Ma tean küll, millega teid meeldis sõita.
igasuguse käulaga. Käulaga küll mitte. Käula laguneb laiali. Eriti auto, mis meil välisele. Hakkame siis nüüd lõpetada praegust. Ma lõpetan ära või pärast tulen nagu uuesti. Lõpetame ära. Ma olen siis Margus edasi ja kena.